Adi kedék. Ibu ané negak di kursiné ngingkel ti kedékné. Dapat keras kedék, Bu, nyanan empat kursiné. Nyeluap nyanan ibu ké, aduh, nggih, ida dané sareng sami. Wét, lalu menguung miké. Man ba kéné ngigel kéné ba miké di Karangasem, bakat terus mapetes setruma bunguté. Aduh, nggih, ida dané sareng sami, perkenalkan, wastan titiangé Gék Nopi. Oh, Dék Susi, sing Gék Nopi, oh. Nopi itu ada artinya, no itu artinya tidak. Pi itu adalah nama yang disematkan kepada perempuan. Artinya perempuan orang yang nopi tidak perempuan, alias yang muani blegeran. Tukang kendangé kedék, sambilanga ngomong, "Muani poloné." Aduh, inggih mangkin titiang ngaturang ayah driki ring arep ida dané sareng sami di Banjar. Nggih. Ampura niki bakat caplok deh jajané. Sing tawang tunggu sing ngigel. Ring Banjar Gento kénten mangkin wénten upacara ngeroras. Dumadak dumadi antuk upacara niki sang sané kakaryanang upacara sida ngicén karahayuan ring semeton sareng sami kénten asepané. Adi joti ngomong astungkara. Alah, Mang, nggih, swastiastu. Ya. Tiang Sinta Landep Ukir Kulantur. Artiné beduur menep peteng ngedirtir. Langsung orang bapak buang, buang, buang. Kan kegét Pak limang kali mejijil. Aduh, nggih, lédangang mangkin upacara ngeroras nggih. Nggih, dura siki-siki nggih. Nggih. Oh, kalih-kalih. Kalih-kalih nyanan memekan bahasané. Sing ada wani nadak. Aduh, nggih, dumadak dumadik napi malih niki wénten upacara sané mawasta masangih nggih. Nggih, sané kakaryanang upacara masangih, dumadak dumadik sida menados putra sané suputra bakti kepada orang tua dan bisa mengendalikan diri untuk mencapai kesuksesan. Nika sané utama. Wénten. Sebenarnya yang nak lelekan mai. Ketarangnya sandalé no. Wih, sandalné Gék Nopi gitu, nih. Adi sandal Swallow. Nggih, nah niki ayang tiangé ngemang. Tunangan tiangé ngemang, nak wénten latihan tunangan riki. Ya, kada adané Pak Wayan. Tunangan tiangé nika. Uning Pak Wayan nggih. Wayan mandi, Wayan mandi. Kan Pak Wayan Gobang. Nggih. Ada kan Pak Wayan Gobang niki tiang belianga sandal. Tawanga mara teka sing masandal tiang langsung Pak Gobang teka sret gitu. Jangan krengsengan bedik. Langsung Pak Gobang teka. Ah, begitu langsung baanga sandal. Ah, begitu langsung ajak kemenekan. Ah, begitu langsung. Oh, suat. Begitu langsung ajakin menekan, oh. Gék Nopi, Gék Nopi, ini belum mulai acaranya, sini dulu ngoyong gitu. Aduh, jag-jagina tiang jak Pak Wayan, wih, lega tiang atiné. Ternyata Pak Wayan gombal sekali. Baanga puisi tiang, tapi tiang bingung, tiang heran niki. Ané kénan kadén madan Pak Wayan Gobang. Ané kénan nika. Oh. Nggih, siap dumun kopiné. Karena bakat gaénan kedék kesempatan nyanan. Tiang berabe nyanan, Pak Wayan manis sekali kenyemnya. Ternyata Pak Wayan hitam-hitam manis. Manisné hilang, hitamné lén. Aduh, jeg luar biasa mangkin penyanggerané riki. Ya kita mara teka tiang langsung ajak ke ditu tongosé mapayas di karpet, busana karpet barak jani betikah manggung. Begitu. Begitu. tiang dot lantas lakar ngencah paling ba tiang. Ketakonin Pak ibu-ibu, nepuk tiang ibu-ibu besik. Ibu nyén kada. Oh, Mék Ngaras gitu. Oh, Mék Ngaras tepuk ketakonin. Né ba Mék Ngaras. Kusan ketakonin, swastiastu Mék, tiang kal ngrereh toilet. Oh, ngalih toilet Gus gitu. Adi tiang orang ngegus. Tenang kan, mai dini laku dini nak liu ngelah toilet koné. Ada dua toilet tetelu. Ané pertama toilet umum koné. Ditu lah kok ané jang kepilih toilet umum apa toilet khusus gitu. Nah, toilet umum pangénggalan gitu. Begitu. Nah, men toilet umum ditu laku betén duréné gitu. Adi toilet umum, oh, nyén ngidang ngencah jelema, ngidang kuluk, ngidang. Aduh, adi patuanga begitu lantas, silianga lah dini toilet ini, ané dangin-dangin ini. Hah? Ané kanan ke? Dangin-dangin ini. Oh, ditu. Orang ditu danginé kedék kina, ngél-kél sekali kedéknya. Amunang keras-keras kedék, nyana dibedur kedék, dibeten. Begitu silianga tiang kamar mandi driki, wih, ternyata mara buka luar biasa. Sing, linggahné men lapangan voli né. Yang ngencah tiang begitu suud ngencah paling ba tiang no. Kéngkén carané nyiang jani. Ada cét, ada yéh, Pak. Yéh, ada kala agak nyat. Begitu tepuk cédoké langsung kesaut yéh grup. Bolong. Aduh, terpaksa tiang nganggon keran. Pas lah niki, yén tan percaya dengokin kerané niki. Agak nengok bedik. Nah, ini kebetulan ada keran pas ke kéné né lakuné. Pembuangané, ya kira tang kerané, ternyata misi lipi kobra. Ya kira tang. Anginné pesu. Aduh, begitu lantas suud tiang nyilih toilet, begitu makelo tiang ngantian orangnya ngigel jam 12 mi uling selidan tiang mapayas, ngigel jam 12, takonin opa, adi sing pesu-pesu, nanen malu benjepan, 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 gitu. Ngantiang Pak Gobang, ngantiang Pak Gobang, gitu. Begitu ben tiang lagi ngencah, nyilih WC-né delodanan, no. Ternyata patuh linggahné, dan ané tiang héranang, baké Déwa Ratu Agung. Yén tiang nyilem ditu ngidang asalangé. Gedé-gedé gati baké, oh. Mula kénten mriki nggih. Oh, kénten nggih, nggih, bénjangan yén tiang melali mriki, dan ya tiang ngrereh kolam renang gitu. Langsung ditu masileman. Masileman sama Pak Wayan Gobang. Mau masileman, Pak? Bapaknya kedék aja. Jangan dikejengitin gitu. Ah, ampura Pak Wayan. Pak Wayan ampun madué tunangan. Ampun madué tunangan. Jomblo. Oh, jomblo. Seken. Sing adi nguluk-nguluk. Soalnya tiang trauma niki. Waktuné ngigel di Bangli, orang sing ngelah tunangan, ya bakat jagjagin, ya bakat geluk. Adi bungut tiangé gauka. Apa ngelah kurenan koné? Pak Wayan. Bapak Wayan Gobang bagus. Pinjam dulu 100. Padahal menék ojek ke Badung. Aduh, nggih mangkin wénten upacara sané mawasta ngeroras. Nah, ngeroras niki napi wastané ngeroras? Ampura niki sadurungnyané titiang tambeti kalintang ten kénten. Mangda titiang ten ngajahin bébék ngelangi minab akéh ida dané sareng sami sampun pawikan. Ngeroras nika ngero, ro nika artinya dua, ras itu artinya meras utawi melas utawi malasang kénten. Apanya yang harus dipalaskan? Nah, daweg dumun ten kénten niki wayah tuturé niki. Nggih, daweg dumun sang sané mangkin sané sampun kakaryanang upacara, Numadi ring jagaté kénten samawasta maurip. Nah, nu mawasta biasa kénten, manados manusa biasa, sakéwanten rikalané Ida lebar sampun kaicénin upacara ngeroras niki. Napi sané dipalaskan itu adalah rasa utawi napi wasané nika. Dan mangkin dados jatma biasa sakéwanten sang sané kakaryanang upacara sampun manados napi wastané menyatu, kénten, menyatu ring sunia loka nika sampunang nika anggéna pikiran, dumadak dumadik sang sané kakaryanang upacara sida ngicénin sareng sami karahayuan kénten. Sapuk tangan. Iya, tepuk tangan dulu. Sapuk tangan misi kedongdong. Cakep. Mana dong tepuk tangannya? Mabanjur. Mabanjur sing ngél-ngél. Mabanjur gitu. Aduh, nggih kénten pun mangkin, pang polih masih tiang ngaturang ayah, nggih Nopi lakar magending nggih. Nggih, tepuk tangan aja dumun. Nggih, banyak ida dané tepuk tangan yang buang mau magending. Aduh, nggih, magending. Adi nyogét. Aduh, Ibu bareng nyogét, Bu. Ngiring, wih, anggut-anggut deh kalau mau kuliah, Ibu. Tes dumun tukang peduké nggih. No. Mara orang tes dumun tukang peduké timpalné pun. Wah. Tukang peduk. Kéngkén adi tukang kendang, tukang ngerangkep. Kan kéngkén, Pak, peduké dén. Yang sing nyaplok sing jelema né. Konden. Mara konden meduk ngangkat itu. Tepok. Adi kedék, Bu. Sing, maksudnya peduké cepok gitu. Oh, singkat-singkat tukang kantilé, Bu. Hahaha. Ngeres dén bapak ini. Jangan tak guyangi polonnya. Tepok. Hai. Tuk pindo. Terus tuk. Ah. Kesiap ya marah orang. Aduh, jani tes mah. Enaké malu. Ampura niki tiang mulai dulu mau betul dekah pumuti. Né pesu kokoané. Biasané yén tiang kokoan ping telu pesu piring cantik. Harus siap niki. Ya kedék dong, wén. Sing dadi padéngan kedékné. Adi kenal. Betul. Ah, sekenal, sekenal kerasan ngejek. Beli Petruk. Ah. Iya melali jak mau ketuk. Iya mau kaman anduk. Mau balik ke desa Cerupcuk. Sambilang iya mau ka. Né beler tukang peduké. Di maniangé di dhuwur, Pak. Orang-orang muka langsung gini. Lantas ya muka jir gitu. Jir, jir. Adi nyiap kopi. Makan orang jir ya kene, weh. Ante wi, ante wi. Lantas ya muka. Konden. Adi manis di kenyem gusé no. Seperti manggis. Ternyata, nah, yén orang selem nak sing. Yén orang sing nak buka. Aduh. Ternyata luar biasa masyarakat Banjar Gentuh nih. Reagane dan gentuh, gentuh niku pasti semangat luar biasa. Gendantuh terdiri dari dua kata, gendantuh artinya gentuh gitu. Nanti ada kata, nggak nih, kapan ada? artiné gentuh nika terdiri dari dua kata, gen dan tuh. Sané artiné gentuh. Halo, halo, kéto dén. Nah, jani yang magending nah. Inggih, ida dané sareng sami sané mangkin titiang Gék Nopi pacang menyumbangkan sebuah lagu sané majudul Bangkung Ngamah Balé Banjar. Ya kan? Oh, bos gedé. Bos gedé, oh, bos gedé. Ané bener bangkung ngamah gula. Wéh, yang manis bangkungnya betawang gitu aja bupati. Ada nak judul lagu. Kan sing seken ngamah gula bangkungnya. Gula ngamah bangkung. Bangkung ngamah gula. Lagu ini khusus dipersembahkan untuk Pak Wayan. Pak Wayan Gopang. Ampura ring dija rabine nggih. Dados dumun gisiang niki nggih. Jangan pantang tiga bungut yang. Eh, ibu, jangan gitu kok pelekor. Saya nggak mau melekor. Dipelekori mau ya. Dituang gede, dituang itu. Pung, pung, oh, nen. Pung, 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 pung. Kekenyem-kenyem, nen. Gampang hadiahnya mana? Ada. Sangkaning rasa tresna tiang kapining beli, kadi rasa uli ebongan di tlapakan batis. Titiang ngelahang, pokokné makejang-kejang tiang ané ngelahang. Sing dadi anak lengenan. Lalu mara tingalin Pak Yang Gopang nyok kayang jenggotné keriding-keriding. Ulian rasa tresna kliwat kapining beli, kadi rasa dewek tiang. Suba jelék bayuné, sing marasa laksanané buka bangkung ngamah gula. Klingkang-klingkung, tiang jalan mula, nelponin beli. Aduh. Yang matakon. Niki siang adi sekanti misi bejeke. Yang matakon, nah. Beli dija né. Adi ternyata polos gitu. Gedé. Beli ngudiang né ngopi. Ngopi. Lengut gitu. Ada selingkuh. Enak. Tadi ya cepok sih. Adi nakal kéné. Sing adi gitu. Ada nyén nakal. Enak. Sing dadi. Oh, nakal sing dadi, selingkuh dadi. Gitu tiang pepes nelponin beli, bangkung ngamah gula, klingkang-klingkung jalan mula, bangkung ngamah gula, klingkang-klingkung jalan mula. Oke, tuh tiang nelponin Beli Wayan Gopang sesai. Ternyata kumisnya tipis. Mentimun pakai tumis. Onden. Ngolone cakep. Mentimun pakai tumis. Buah durian, buah semangka. Kalau dicium pakai kumis, 5 bulan masih terasa. Cium Pak Yan. Aduh, nah mangkin tan kénten pang sing jadi di tiang cuaca, né nak bemebo-mebo ada tamu bedik. Mirip né ada tamu uling luar negeri gitu. Né bengenah né bejalan. Né mirip dia lakar ngaturang ayah. Yén kadén ajak ke tuh, oh, wéh, mister, mister, yuyu, yuyu kangkang. Gamblangang, gamblangang. Nah, ada pengayah, bébék.